Mae rhywbeth I bawb y Gwanwyn hwn ar S4C. Gaich sylw chi, os gwelwch yn dda. Hawl yn barod? Reit tab, da ni gyd yma. O ddydd Gwyldewi ymlaen Rhaglenni Newydd Sbon, prynhawn da yn y prynhawn a heno fi nos. Byw Llundain dros 10 mlynedd wan. Dwi'n mwynhau o dadre bob tro. Dad, lle dyn ni'n mynd heddiw? Cyfresu newydd, fel cegin bryn. Anigedig. Pa mor dda dych chi'n nabod eich partner? Cyfle I ennill 1000 o bunnau mewn cyfres Newydd Sbon o Siôn a Sian. Dechreuodd gyda rhywun yn gofyn I fi, Jiw, beth am wneud ras elusen? O'n I'm yn gwybod dim am yr hyfforddiant, ti'n gwybod, ac mor broffesiynol, mor galed, mor jockeys a'r trainers I gyd yn gweithio. Cyfle I ddathlu llwybr yr arfordir. A mwynhau talent ffermwyr ifanc. Westeion, oes. Sgript. Cynulleidfa. Oes. Mae Ifor ap Glyn yn mentro. Dyma'r tŷ bach ar ei mwyaf sylfaenol. I dau bach rhyfedda'r byd. Gweithwyr y gwasanaethau bris fydd canolbwynt 999. Mae pawb yn meddwl bod digon amser dyn ni, ond sôn am digwydd. A phrofi bywyd i'r eitha. Ni'n mynd â pob un mewn nawr I cael strip search. Mae'r pobl sy'n cefnogi ni yn rhan mawr o'r tîm. O ddyn tala'r byd I frenhines drag, bydd y gyfres pobl yn adlewyrchu bywydau eithriadol. Hola! Fi eisiau gwneud wheelie nawr. Cofio wheelies pan o'ch chi'n bachgen? Merch. Bywydau rhyngwladol. Pobl yn gofyn, o lle yn Ffrainc I ti o, neu lle yn yr Eidal ti o. A wedyn fi goffa gweud, wel, wi o Gymru. Gwisgo dim dillad yma eitha, strange I ddechrau bant da. Mae S4C yn gwthio'r ffiniau gyda chyfres am baffwyr cawell. Draw yn Chicago, David Wigley sydd ar drywydd gangster. Mam y dihiryn oedd Ann Wigley. Dyna'r cyntaf I ni sylweddoli fod na gysylltiad teuluol efo dyn eithriadol o ddrwg. Rhaglenni am straeon mawr y byd, yr ymysodiad ar long y Sygalahad, a byddwn yn cwrdd â milwyr oedd yn y Falklands 30 o flynyddoedd yn ôl. Draw yn Blackpool, Tony ac Aloma. Ac ar y 4 o Fawrth,